traditional gathas, traditional poems in Sinhala language. Just follow, or if you know these gathas and poems, you can just follow, or otherwise, you can just simply listen and join with this chanting. Let's start. අපි තිරුවන් වන්දනා කරලා බුද්ධ වන්දනාව සිද්ධ කරලා මල් පාන් ආදී පූජා කරලා බුදුන් වහන්සේට වන්දනා කිරීම ආරම්භ කරමු. සෑම දිනම සිත සංසුන් කරගෙන සිත්වල පහන් සදහැති සිතවිලි ඇති කරගෙන එකතු වෙලා මේ ගාථාවන් කියමින් තිරුවන් වන්දනා කරමු. බුද්ධ වන්දනා. ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විඤ්ඤාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සතතා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. ධම්ම වන්දනා. ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ විඤ්ඤුහීති. සංඝ වන්දනා. සුපටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුංගලා ඒත භගවතු ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති. මේ ගාථාවන් කියන්නේ මා කිව්වට පසුව තිරුවන් වන්දනා කරන්නට. නමාමි සුගතං බුද්ධං ලෝකජිත්තං නරාසභං නමාමි සුගතං ධම්මං නියානිකං
නමාමි සුගතං සංඝං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං අනුත්තරං නමාමි සුගතං බෝධිං අසංසත්තං ලෝක පූජිතං වීත තණ්හං වීත දෝසං වීත මෝහං අනාසවං වන්දේ නිපුන සම්බුද්ධං අනන්ත ණය දේසිතං එකටම මේ ගාථාවන් කියමින් මේ මල් පහන් ආදී සියලුම පූජාවන් පූජා කරමු. පහන් පූජාව සද්ධාය සම්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනා තිලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං. සුවඳ දුම් පූජාව ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන දූපේනං සුගන්ධිනා පූජේ පූජනීයං තං පූජාභාජන මුත්තමං. සිසිල් පැන් පූජාව සුගන්ධං සීතලං කප්පං පතන්න මధుරං සුභං පානීය මිතං භගවා පතිගන්හාතු උත්තම. ගිලන්පස පූජාව අධිවාසීතුනු බන්ති ගිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම. මල් පූජාව වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනින්දත්ත සිරිපාද සරෝරුගේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නීනේ පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං පුප්පං මිලායාති යතා ඉදං වී කායෝ තතායාති විනාශ භාවං. මේ සියලු පූජාවන් සදහැ සිතින් පූජා කරමින් බෝධීන් වහන්සේ වන්දනා කරන්නට මේ කවි කියන්නේ මා කිව්වාට පසුව සුදු බුදු රැන් දාහරින් ලෝනාවා
බුදුහාමුදුරු හොඳ බණ කීවා පුදමි පහන් මම සිරිපාද ගාවා බින්ද බව දුක සැනසුම හිමි වේවා මේ මල් මෙන් සිත පිරිසිදු වේවා මේ මල් මෙන් කාය ගැන වැටේවා මේ මල් මුනිඳුට පූජා වේවා මේ මල් නිවනට යොමු වේවා මధుර සුභාසිත බුදු බණ අසනා මසිත අමාදම් සිසිලෙන් නිවුනා බැතින් ගිලන් පාත මුනිඳුට පිදුනා පිනෙන් මෙමට නිවනට මාග සැදුනා පුන් සඳමින් කාන්දු මුදුනෙන් දිස්වෙන රන්වන් සිවුරක් පොරවා රැඳෙන තුන් ලොවටම මෙත් කරුණාවත්සන අන්න බලන් බුදු සමිඳුගේ ලත්සන සම්මා සම්බුදු සමිඳුගේ මුනේ ලස්සන වෙන කිසි මලකත් නෑනි අපි පුද දෙන මල් මිටි මිටි ගානේ සමිඳුගේ ඉදිරියේ පරවෙනවානි සැලෙනාරන්වන් බෝපත් සෙවනි පිදෙනා අමල් මෙන් සැමසිත් නිවුනේ ගැයෙනා පුදුබන් සුමధుර නදීනි නියුනා හදකින් සරතැස නිතිනි
සංසුන් ලෙස එන බෝපත් නාදේ මේ සෙවණෙහි මට මොක් මග සෑදී වැඳ ගමි සිහි කර මුනි සිරිපාදේ මෙපිනෙන් මගේ දිවියට සුව සෑදී නිමක් නොමැති ගුණ රැඳී බෝ රජුනි දිනක් නෑර පත නෙමි රැක වරණි දොසක් නොමැති ලෙස මගේ දිවි ගමනි සිතක්ම දෙනු මැන මට බෝ රජුනි මද පවනි බෝපත් සෙලවෙනවා සිලි සිලි නාදෙන් සවන නිවෙනවා බෝමැඩ සෙවණී සිත සැනසෙනවා මාහට බුදු ගුණ සුවය දැනෙනවා සිප බෝ සමිඳුන් එන මාද පවනි සුවයකි මට බෝ මළුවේදී දැනුනි බාධක දුරු වී මායන ගමනි මට ජයගෙන දෙනු මැන බෝ රජුනි වැඳ බුදු ගුණ හිමි නව ආරහාදී සීකර බුදු ගුණ සීල සමාධි බැති පූජාගෙන සෑදී පැදී අපිත් වඳිමු සම්මා සම්බෝධි උතුම් වූ ජය ශ්‍රී මහා බෝසමිඳුන්ට මාගේ නමස්කාරය වේවා ලෝකවාසී සියලුම සත්ත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා නිරෝගී වෙත්වා සුවපත් වෙත්වා දුකින් මිදෙත්වා මේ සදහැ සිටිවිලි සිටී ඇති කර ගනිමින් මේ ගාථාවන් කියමු බෝධින් වහන්සේ වන්දනා කරන්නට මාත් එක්කම ගාථා කියමු යත්ස මූලේ නිසින්නෝ සබ්බාරි
විජයං අකා පත්තු සබ්බං යුතං සත්තා වන්දිතං බෝධිපාදපං ඉමේතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතා අහම් පිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා නමන්තුති. ත්‍රිවිධ චෛත්‍ය වන්දනා. වන්දාමි චේතියං සබ්බං සම්බඨාමේසු පත්තිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධිං බුද්ධ රූපං සකලං සතා. තිරුවන් ක්ෂමා කරමු. කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ භන්ති බෝරි පඤ්ඤේ තථාගතේ අච්චයං කමමේ ධම්ම සන්දිට්ඨික අකාලික අච්චයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තරේ. අපි සෑම දිනම එකතු වෙලා මේ ප්‍රාර්ථනාවන් තබමු. මේ කවි ගායනා කරමින් මා කිව්වාට පසුව මේ කවි ගායනා කරන්න. සම්බුදු සරණින් දුක දුරු වේවා සදහම් සරණින් බිය දුරු මහා සංඝ සරණින් ලෙඩ දුරු වේවා තිරුවන් සරණින් සැනසුම වේවා හැම සිතකම පින් සිතුවිලි වේවා මෙත් කරුණාදියෙන් වේවා සමගිය සාමය ලොව ඇති වේවා සියලු දෙනා ලොව සුවපත් වේවා සියලු දෙනා ලොව සුවපත් වේවා සියලු දෙනා ලොව සුවපත් වේවා. සාදු සාදු සාදු. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.
Okay. Okay. Now we have come towards the last part of the precept program. So now we are going to do a special chanting ceremony before we disavow the precepts. So this is a blessing chanting. You can also join the chanting with us. And especially today, you spend this very wholesome day doing so many wholesome practices. And let us listen to the Pali chanting, and you can also chant with us. And especially these days, since we are going through this challenging period, and we will chant the Ratana Sutra, and there'll be there'll be no other special chanting session in this evening. Usually Saturday evenings we used to have a chanting ceremony. Instead of that, we will do it right now, so you can all join us. And today you have a special ability to make this wish and expand your wish towards all living beings. And we will dedicate all your practice. You will dedicate all the wholesome energy, merits you generated from this practice for the benefit of many living beings, and especially people who are sick, people who are going through so much of difficulties, people who are going through anxieties, and people who are sacrificing and dedicating a lot to help the sick people. We will think about all of them and dedicate all these blessings to them. And you can also dedicate all of your practice, all of your merits to them, and wish them all to have peace and happiness. Let us make a wish that may everyone be safe, may everyone be able to overcome this challenge sooner, and may we all help each other, may we all improve our life after this, and may we all help each other and be well and happy. So, with that wish, let us chant together. May you receive the great blessings of these wholesome vibrations that we are doing now. May you receive the blessings of great compassion of the Buddha. And with the power of these chant blessings, may we all receive good health, receive strength and courage to go through this period, and may we all be well, happy, and peaceful. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Yani bhutani samagatani bummani vayani va antarikhe sabbeva bhuta sumana bhavantu atopi sakkatcha sunantu bhasitam tasmahi bhutani samita sabbe mettam karodama Nusya pajaya divacharatto haranti baling tasmai rakkat apamatta yang kinjivittam idvahurang vasagge suayang ratnang panitam
නනු සමං අත්ති තථාගතේන ඉදම්පි බුද්දේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු කයං විරාගං අමතං පනිතං යතජ්ජගා සක්ඛ්‍ය මුනි සමාහිතෝ නතේන ධම්මේන සමත්ති කිංචේදං පිදං මේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවන්ති හෝතු යං බුද්ධ සෙට්ඨෝ පරිවන්නයි සුචින් සමාධිමානන්තරිකඤ්ඤමාහෝ සමාධිනාතේන සමෝන විඤ්ජති දං මේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යේ පුංගලාන්ත සතං පසත්තා චත්තාරේතානි යෝගානි හොන්ති තේ දක්ඛිනේයා සුගතස්ස සාවකායේතේ සුදින්නානි මහප්පලානි ඉදං පිසංගේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යේ සුප්පයුත්තා මනසාදල්ලේන නික්ඛාමිනෝ ගෝතම සාසනම් මීතේ පත්ති පත්තා අමතං විගයිහ ලද්දා මුදා නිබ්බුතින් පුඤ්ජමානායිතං පිසංගේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යතින්ද කීලෝ පඨවින් සිතෝසියා චතුම්බිවාතේ භියසම්පකං ප්‍රියෝ තතෝපමං සප්පුරිසං වදාමි යෝ අරිය සච්චානි අවෙච්ච පස්සති දං පිසංගේ රතනං පනිතං යේ අරිය සච්චානි විභාවයන්ති ගම්භීර පඤ්ඤේන සුදේසිතානි කිංචාපිතේ හොන්ති බොසප්පමත්තානතේ භවං අත්තමං ආදියන්ති දං පිසංගේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු සහවස්ස දස්සන සම්පදාය තයස්සු ධම්මා ජහිතා භවන්ති සක්කාය දිට්ඨි විචිකිච්ඡිතං ච සීලම්බතං වාපි යදත්ති කිංචි චතුහපායේ ච විප්පමුත්තෝ චජාබිතානානි අබම්බෝ කාතුං ඉදං පිසංගේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු කිංචාපිසෝ කම්මං කරෝති පාපකං කාය
කායේන වාචා උදචේතසාවා බබ්බෝසෝ තස්ස පටිච්චාදාය අබබ්බතා දිට්ඨ පදස්ස උත්තායිදං පිසංගේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු වනප්පගුම්බේ යතා පුස්සිතක්ගේ ගිම්හාන මාසේ පටමස්මින් ගිම්මේ තතෝපමං ධම්ම වරං අදේසයි නිබ්බාන ගාමින් පරමං හිතාය ඉදං පිබුද්දේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු වරෝ වරඤ්ඤෝ වරදෝ වරහරෝ අනුත්තරෝ ධම්ම වරං අදේසයි ඉදං පිබුද්දේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු කීනං පුරාණං නවන්නත්ති සංභවං විරත්ත චිත්තා ආයතිකේ භවස්මින් තේ කීන බීජා විරෝලි චන්දානිබ්බන්ති දීරායතායං පදීපෝ ඉදං පිසංගේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං ඒව මනුස්ස පූජිතං බුද්ධං නමස්සාම සුවත්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං ධම්මං නමස්සාම සුවත්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං සංඝං නමස්සාම සුවත්ති හෝතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සොත්ති තේ හෝතු සම්බදායේතේන සච්ච වජ්ජේන සම්බ රෝගෝ විනස්සතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන හෝතු තේ ජය මංගලං සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා
සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු Okay, now it is the time to reflect the day we spend, the one of the most wholesome days that we spend in this year. So we can reflect the hours we spend, and then we can dedicate all these merits to your parents, to your family members, and to family members who have passed away, and genuinely sharing these merits with them. So think about how early in this morning, how did you prepare yourself for this practice, and even how you help your children to get ready for this practice. Think about that effort you made to wake up early in the morning, and then genuinely make effort to join this program, and think about the moment that you made that commitment. You made those vows. This the moment you observe these 8 precepts, remember that moment, your determination, and then remember the moments how you would try to live by these precepts, the effort, right effort you made to live by these precepts, and reflect of the moments that you learn the teachings of the Buddha, and remember the moments that you have more clarity, more clear understanding through the discussions and the sermons, and then reflect on the moments that you experience deeper level of reverence and gratitude towards the Buddha in our offerings, and also with the very beautiful session conducted by Bante Metta, and reflect about of the moment that you had deeper meditation experiences. And today we had few meditation sessions, and Bante Puna guided us to do a very focused breathing meditation. Think about all these moments, the wholesome moments, and then those are really rare moments in our life. And by expanding this very wholesome day with lot of effort, and we generated so much goodness, and that can benefit so many other beings also. Let us now take a moment to dedicate whatever goodness we generated. And if your parents are alive, and think about them. And if you want to dedicate this practice and this merits to any of your family members and friends who are going through this difficult time, think about them and make a wish that if my effort was truly genuine, and if my practice was truly dedicated, and by the power of this practice, may my parents, may my family members, may my good friends be well. May they benefit from this practice. May they be blessed with good health, strength and courage, and peace and happiness in their life. May they receive help from everyone, and may their life be joyful and meaningful. May all of them be well, happy, and peaceful. Okay, now let us dedicate these merits. If your parents have passed away, if any of your family members are passed away, let us think about them. As three of us uh, also have lost our parents. Bante Punna lost both parents, and I lost one parent, and Bante Metta also lost one parent. So we can think about our parents and our teachers who help us to grow, who taught us. You can also think about
whoever you want to share these merits, and bring them to your mind and genuinely share all the good merits to be generated today. May they benefit from these merits. May they rejoice in these merits. With the power of these merits, may they be able to have a conducive birth, conducive realm to achieve the enlightenment. May they receive guidance and may they achieve the sublime bliss of Nibbana. With that wish, let us recite together. Idang mi ñātīnaṃ hotu sukhita huntu ñātayo. Idang mi ñātīnaṃ hotu sukhita huntu ñātayo. Idang mi ñātīnaṃ hotu Sukhita hontu ñātayo. Let us also share this merits with all other living beings, with all divine beings and all other living beings. Share these merits. If there's any being who cannot have this kind of practice and how generate merit for themselves, may all these beings share our merits. May all living beings, including divine beings, share our merits. May they benefit from these merits. May all these beings be well, happy, and peaceful. Ettavata ammihi sambhatam punya sampadam sabbe deva anumodantu sabba sampatti siddhya sabbe bhuta anumodantu Sabba sampatti siddhya sabbe sattha anumodantu sabba sampatti siddhya. Okay, let us make the final aspiration. May all this our practice be a support for our journey towards the enlightenment. Today, in this practice, we actually practice all the items in the Noble Eightfold Path. Arya Ashtangika Marge Sieluma Anga api me dawase anugamane kala puhunu kala. So we practice all the items in the Noble Eightfold Path, starting with right view, right resolutions, right resource, and right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, right concentration. We did all these practices. Let us make the effort, make a wish, aspiration. May all the practices we did today be a supporting factor for us to overcome our delusions, to have more wisdom and have more compassion to help more living beings. May this practice be a help, be a support for our journey towards the enlightenment. උතුම් මාර්ගඵල නිවන් පිණිසම මේ ප්‍රතිපදාව හේතු වේවා. Please repeat after me. Idang me punyang Idam me punyam asavakkaya vahang hotu. asavakkaya hotu. Idang me punyang Idam me punyam asavakkaya vahang hotu. asavakkaya hotu. Idang me punyang Idam me punyam asavakkaya vahang hotu. asavakkaya hotu. Sabba dukkha pamunchatu. Sabba dukkha pamunchatu. Sadhu, sadhu, sadhu. And we are so glad that so many people join us in this Vesak ceremony. This is a very special Vesak ceremony, right? For the first time, we had this online Vesak ceremony. We are so glad that we had so many dedicated people from morning to until up to now. I'm really glad, and I want to especially thank Bante Punna for
conducting so many programs, and also Bante Metta also conducting so many programs, and also doing all this technical work. There's a lot of work behind the screen, and so thank you. Yeah, here it is very complicated and very hard to understand this So many studio. gadgets. Yeah, It is a yeah. lot of gadgets here. Your Buddhist center has become very a very fascinating technically Sophisticated. sophisticated and a very beautiful studio. Yes. I also want to How many screens do you have here? How many cameras here? How yeah. many mics here? Very sensitive mics like this. Yeah. See, Yes. Yeah. this is how your Buddhist center is Mm, uh, functioning bringing this wonderful meditation and message. Dhamma discussions and chanting and everything. And you have to, I think, enjoy every week, every Every Wednesdays Wednesday. and every days, because you don't have to, I think, much spend time and anything for this. Very inexpensive in one hand, but very rich. I think, Bante, Yeah. you It's have a to take this opportunity opportunity to yeah. and enjoy this and Mm. improve. We will improve our spirituality and you know how fragile this world, though we see things really, we think that we thought that we have overpowered the nature and we are the superhuman, but tiny, invisible, very small uh, virus change everything. So Okay. Yes. practice more. No. So let us now disavow the 8 precepts, and if you like to continue this until next morning, you don't have to do it. But if you think that now you would like to disavow the 8 precepts, and if you particularly if you are going to sing and you have to disavow, and the way to disavow the precept is not simply drop it, but actually observe another set of precepts. So what we are going to do is those who like to disavow the 8 precepts, they are going to observe the 5 precepts. So let us do it now. So those who like to disavow the 8 precepts, please recite Namo Tassa 3 times to observe the 5 precepts. Recite Namo Tassa. Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami. Dutiyampi dhammang saranang gacchami. Dutiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Kāmesu miccāchārā veramani sikkhapadang samadhiyami. Musāvādā veramani sikkhapadang samadhiyami.
සුරාමීරය මජ්්‍ය පමාදට්ඨානා වේරමනී සික්ඛාපදං සමාධයාමි. තිසරණේන සද්ධින් පංචසීලං ධම්මං සාදුකං සුරක්ඛිතං කତ୍වා අපමාදේන සම්පාදේ තබ්බං. Okay, before we start our devotional songs, I want to thank for especially having a lotus flower this time. Many of you should have received the lotus flower through the mails. I hope that you made the lotus flower, right? If anyone would like to show us the lotus flower, we would like to see it. So we had a volunteer who actually made all these each flower, and it was so wonderful. And oh, that's nice, Menul. Menul, that is so beautiful. Thank you. And Bante Metta, and we all put the addresses, and and that is the only time we went out to post the lotus flower, and then buy stamps for the lotus flower. So I want to especially thank the dedication. It really made our Vesak very engaging and meaningful, joyful Vesak. Thank you very much. And now we can start our devotional song sessions. So I invite now all our volunteers who have volunteered to sing songs. Please sign in with Zoom. So people who are joining us from YouTube, you may only be able to listen. Hopefully, No, I think we are going to end the YouTube. Then they can. yeah, They can. Yeah. So we can ask them to go. Okay. Okay. Oh, I think devotional songs can only be done in the Zoom. So if you are following the YouTube now, you can actually we will end the YouTube session now. So then you can actually go to the Zoom link and join us from there, and then we'll be able to have devotional songs, and also our volunteers will sing from different places. That's entirely different experience. This is the first time we are doing it, and hopefully our volunteers are ready. So we will now end the YouTube webcast, and please join the Zoom one if you like to join the devotional songs part. So okay. So